Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bab bái, gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, miyo gom asóm. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor ocántir hóbor loiyóre házir ówa giyé. Foila sátot Bangladecóttun zailla ókkol Mog bagiye dóri lizar goi de híin odda Bangladec odda Fransor dormiyanit Rohingya koumore modot goríbar babote mocora soille de híin odda Mongdu mare ehón larái soledde inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot goto hailla ziín niki Bangladeci mas maroiya zailla ókkol asé, héndilla zailla só zonore ziín Mog bagi ókkol asé, ítara Céc Matiyottún héndilla wafes aiyédde héçer rastattún doriyar mare Mog bagiye goto hailla binna 8 baze dóriyore Bormar héçake loigiyói buli hoói, zibá niki Daily Star Bangladecor news asé, ibár mare leikké de ettún zana giyé. Teknafottún Céc Matin foijjonto ziín niki construction ham gorédde ziín asé híinor saman ókkol áñça di héndilla ekkán buth loiyóre, zibá niki constructionor kompanir malik Abdur Rocid hoóde ibár torfóttun hoiyé, ar Mog bagi ziín niki asé ítara dóri loigiyói buli hoiyóre yó hoiyé. Añára e mamala inor babote BJP re elan goríyore zanai diyé, ar BJP ye arekbar Mog bagir héçe endilla hotá loiyóre taalukat gorí wafes aníbolla entezam gorér buli hoiyóre yó hoór. Héndilla ziín Mog bagi ókkol asé, ítara barbar Bangladeci ókkol dóri dóri lizar goi, Bangladecore thaimi thaimi héndilla domki ókkol dileyó ziín Bangladec asé, ítara cántir esá fozzat nosá buli hoiyóre héndilla átiyar dóijje de iínottún basi táibolla kucíc gorédde yiánore dahá za. Kiyólla hoilé ziyán niki Bangladecor fara elaka zaga asé, yiánore edda Mog bagiye Kuki Ceng asé de ítarallói miliyóre lofalaibolla kucíc gorédde, yiánor mare doriya fozzator banaibó buli nizam mari dekké de yiánore yó dahá za. Ar endilla Rohingya koum ziín Bangladecot asé ítarare hás goríyore modot goríbolla buliyóre zibá niki Fransor ambassador Bangladecor mare asé de híbar loiyóre, zibá niki Bangladecor bidecolla buliyóre wenji hísabe zimmadari diyé de Josimuddin zibá niki asé ibár loi goto hailla uggúa boiçók boiccé de héçe hás gorí dui decór dormiyanit mocora Rohingya koumor babote edda Arkanor halotor babote soille hoódde yiánore yó zana giyé. Ar zibá niki Foreign Minister ofisottún Josimuddin hoóde íbaye endilla zibá Fransor ambassador asé, ibár loi dola óiye de héçe Rohingyar mamala ziyán niki asé, yián endilla deri foijjonto thife fán hál goríbar rasta ókkol odda ar Fransor torfóttun duniyar modot loi ar Bangladece kucíc gorédde héndilla Rohingya koumor mamalare hál goríbolla Bangladecor kucíc buli hoói zibá Bangladecor BSS News asé, ibár mare leikké de yiánore yó dahá giyé. Ar Bangladecor mare Rohingya ókkolore bola zuri fargara diyé de ítarare wafes Bormar mare endilla defaçaibar rasta dahá nozar. Din bodin Rohingya ókkol aró Bormar héçagottún Bangladecor héçake aiyédde dahá zar. Yiánolla Rohingya koumor mamala deri foijjonto Héndilla solér ar hítararé fúañti fúañti hána finar modot ó gorónor zorurot ar Ruáingga ókkolor zoriya héndilla wafes zai faribó né no faribó, inor babote Bangladec bicí sintat asé buli hoiyóre yó Fransor embasadororé hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar Ruáingga ókkoloré hás gorí Bangladecór torfóttun hána finar modot hísafe héndilla zaga diyé dé híanolla buliyóre Fransor torfóttun yíanoré attiyamme fiu goré ar Ruáingga koumolla modot hísafe Fransor torfóttun furafur Bangladec loi miliyóre gorí zaibou buli hoiyóre yó hoiyé dé yíanoré yó zana giyé. Ar ehón Arkanor maré ziín Ruáingga ókkol asé, ítara becá bicí duk toklifor maré zindigi gorédde, kiyólla hoilé Mog ziín asé ítara Arkanoré kobza goríbou buli hoiyóre, Arkanot larái cúru goríyoré becá diya fúañti fúañti Ruáingga ókkoloré yó hótom gorér ar decóttun bair gorédde héndilla dahá zar becá bicí thoón ókkol Mog bagir átot aigiyé goi, ar hítarar átot aiccé dé thoón hínor maré Ruáingga koumoré hódor baré zulum gorér, ar Mongdu agagura kobza óigiyé goi cúde ziyán niki Haindafarar Nakaka 5 asé yían military átot asé dé yíanoré edda kobza goríbolla héndilla sairbar foijjonto yar age hámla goijjé, goto hailla yó 5 lombor hámla zibá niki furafur bolor sáti hítara bóut acó, bóut adda loiyóre héndilla elan goríbolla maikot dá loi. Ziín Mog bagi ókkol asé hítara Nakaka 5 asé dé yíanoré fuañitta 3 baze lotiyóre héndilla hámla ókkol zuro surot sáti gorónor zoriya ziín niki military council asé hítara filing loi baade nevittún baade ziín nisottún asé héndilla zuro surot sáti wafes juab diya ar fúañti fúañti dronor thim ziín niki asé ítarar torfóttu e Mog bagir thal ókkolor maré héndilla dron loiyóre drop bom ókkol félai becá bicí Mog ókkol moijjé dé héndilla military councilor torfóttun video footage ókkol tarár Telegram channelor maré tuillé dé dahá zar. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara lac ókkol héndilla gari bori boriyóre, thiba gari bori boriyóre lizar. Ar ziín niki no asé, no mariyó héndilla becá bicí foredde dahá giyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara Arkanor azadir lalsi diyóre bura hoicca gura beggín loiyóre military hámla goredde éçe. Etodin foijjonto laráir zoriya Mog ókkol becá bicí duk far ar tarár fuziyain ziín asé iín becá bicí hótom ói zargói dé yíanolla zen tarár bamma hás goríyoré moijjé dé híinor bammaye Mog bagittún héndilla gunári magedde yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Mog bagir lac ókkol asé iínoré héndilla farar hañsa hañsa zaiyóre héndilla gañraiyó féledde yíanoré yó dahá za. Ar goto hailla ziín niki military council asé ítara hámla gorónor zoriya héndilla Kayandan ziyán niki fara asé yíanor maré yó kessú gór ókkol furi giyé hoódde héndilla duróttu táiyoré Ruáingga ókkolé deikké buli hoiyé. Ar héndilla raittal óti furedde biínnabe oón thamoiyé buli hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé, kintu dháke zaiyóre Ruáingga ókkolé information loi no fare. Keyande hoóde híanor maré August macor lotiyóre Mog bagiye zaga loiyé, ar híanor information mutabek military council e híanor maré bom ókkol maijjé, ar híanor maré fuitte de endilla dahá giyé, ar gór ókkol endilla bicí dhoóñr dhoóñr gór ókkol asé, gór híinottún zin kimoti cis ókkol asé, iínoré Mog bagiye yar age lotiyóre áñçai loi giyé goi, ehón kimoti cis honó cis bis nái, háli gór furedde buli hoiyóre yó, hoóde yíanoré yó zana giyé, ar ziín niki Mog bagi asé, ítara garí loiyóre endilla áñçaiyóre loi giyé goi. Ar Mongdur maré ziín niki duan ókkol asé Mongdur Borbazarot, iín bec adiya 90 percentor uore foijjonto Ruáingga ókkolor duan ókkol, héçe hoto miliyon miliyon thiañr endilla saman ókkol accíl, iínoré endilla fúra kessú loito no diyóre sák goríyore niyalai di. Mog bagiye ziín niki saman ókkol asé, iínoré kimoti kimoti ziín asé, iínoré loi giyé goi. Ar héndilla hom no añçá héen goilé ek macor uore foijjonto Mog bagiye e Mongdur bazarottún saman ókkol Mongdur doóinor uzu añçáiye hoódde, yíanor yó zana giyé. Dinor mazé 10cán 15wan héndilla garí loiyóre saman ókkol Mog bagiye añçáiye hoódde, yíanor yó zana giyé. Cúde bana Mongdur thoónor mazé 1000or uore foijjonto motorsaikel accíl, motorsaikel híinor yó Mog bagiye loi héndilla Mongdur ziyán niki dháke bazi asé de Nolboinna hoiyóre asé, yíanor mazé agottún añçáiyóre dola goijjé, baade híanttún arekbar doóin mikká loi giyé goi hoódde, yíanor yó hóbor faa giyé. Arkanor mazé hás goríyore military council loi Mog bagiye larái gorér buli hoiyóre Ruáingga koumor jan, mal, zomin, gór, hár ekkán izzot zedún niki asé, iínoré borbad dibar moksod loiyóre Mog bagiye larái iín gorér fán goríyore nathok goijjíl. Ehón moksodor mutabek noóiyore hotornak ói zargoi hoódde, yíanor yó hóbor faa zar. Ar Mog bagiye ziyán niki Arkanor laráir babote ekkán elannama niyalaiyé, ziyánor mazé Eng Thon ziyán niki asé, yíanor mazé yó larái solédde héçe Mog bagiye añcthowan foijjonto militaryr gáñthi idda baade militaryr Sai Thon Dengor de niki yó ókkol baade samanor de gudam ókkol iínoré thíng goijjé buli hoiyóre yó elan goijjé. Ar 13 tarikká Mog bagir torfóttun endilla elan goijjé de híba mutabek ek lombor mazé Khamaya 373, Amme 373 ziyán niki direct military théi yíanoré kobza goijjé, baade Amatha ziyán niki asé, Amiyó théi ziyán niki 374 asé de, yíanoré yó kobza goijjé, baade Lalasa ziyán niki electrical mal ókkolor dola goré de endilla ekkán yong ziyánoré Mog bagiye kobza goijjé, baade Sanakha ziyán niki asé, militaryr saman ókkol dola goré de héndilla ekkán gudam, yíanor yó kobza goijjé, híanor nombor 345 nombor. Baade Thasa Tha, ziín niki laráilla buliyóre dola goré de edda, ar híanor mazé training de de school, ziyán niki añctho lombor asé, yíanor yó tará kobza gorí faijjé hoiyé. Baade Thasaya Amme nai 300 ziín niki asé, iínoré baade híinoré arekkán mazé hoilé militaryr dhakthahana yó hoó. Baade fañs lombor mazé Thasa Tha ziyán niki military ókkol dola goré de ziín niki asé, iínor school ódde de. Baade Lakhaya ziyán niki military councilor torfóttun filin loiyóre hámla goríbo de, filingor uottún hefazot goríbo de ziín niki asé, híinor fous ókkol dola goré de gáñthi. Baade Sayapa ziín niki Saipe iye ya Lungcuiye Thek buli hoiyóre, ziín niki intelligence buli hoiyóre ó, iínor ekkán gáñthire kobza goijjé buli hoiyé, ar bakiye héndilla Eng Thon mazé 10cán foijjonto asé, ar e ziín añcthowánottún héndilla dáiye goi de asé de iínor yó tuwai daiyóre dóribolla kucíc gorér buli hoi Mog bagir torfóttun hoódde yíanor yó zana za. Ar héndilla tará Arkanor mazé kobza gorér hoilé yó, ziín becadiya gáñthi ókkol asé, kessú kessú hítara ziín fulic baade ziín gura gura gáñthi ókkol, iín hoilé Sai Thon Deng de híinor mazé gura gura hoekzon zimmadar asé, ar uin beggún noiya noiya fuain training de de héndilla, iín hono military gáñthi ókkol, iín larái goré de gáñthi no. Ende larái goré de gáñthi hé mutabek hoddé ói gile ziín niki themma ziín hoó iín, baade théi ziín hoó iín, Zin fulicor gáñthi táthi asé, híinottún duwá uggúa fúçaiyóre beca diya héçe mok de hísabe tará larái nogoré, taráre tará serendar gorí diye de hísabe beca diya endilla híkka ammare mok bagi ziti zargói. Noóile tuáñra só hás goríyore bana Nakaganga ar ekkán yíanor loiti ítarattún homaic zargói. Edugún mok bagi morer, bana híanoré basaibólla kiyólla óile hían Bangladec loi border, hían militarittún kontrolor mazé táka foribó, e kucíc loiyóre tará endilla sóoito saár mottor hoddúr duk ói zargói militari kaunsilottún mok bagiye loi faittí. Híanottú saá dóite gile beca diya mogor fuain asé de zaga hín tará mok bagire serendar gorí de féle, ar tarár óde loncé de ar tarár torfottún militari kaunsilore intelijens ókkol diyóre endilla utarar wapes hamla ókkol gorí. Yíanolla buliyóre Arkanor mazé Rohingya koumor zin niki nuksan goijjé, iín Mogottú luwa foré dóite gile, ódode tará zendilla zulum gorér, héndilla híinor mozbutir sáte juab di farer dóite gile, Rohingya koum ódode Arkanor mazé cántir sáte táki faribó buli acá gorí. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntú saité mone hoó dóite gile, añárar YouTube channel subscribe goró, ar báir hañsé foóñsaité mone hoó dóite gile, share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.